Góðan daginn og velkomin í Silfrið. Við fáum hér á eftir Auði Jónsdóttur rithöfund og Steinunni Stefánsdóttur blaðamann. Þær hafa tekið saman ásamt Báru Beck, mikla bók um íslenska fjölmiðla með viðtölum og greinum, kemur út núna á næstunni og þetta er svona stúdía á stöðu íslenskra fjölmiðla í samtímanum og það var mikilvæg. Í lok þáttarins höldum við áfram umræðu um menntamál sem hefum verið með svona af og til hér í vetur og fáum Jón Pétur Símsen sem er að hætta sem skólastjóri Réttarholtsskóla, mjög vinsæll skólamaður sem er að hætta meðalans út af óánægju með stefnuleysi í skólamálum. En við byrjum hérna og ætlum að tala um aðrum kosningarnar sem eru framundan. Það er ekki nema þrjár vikur til kosninga og hérna í Reykjavík er búið að skilin hvorki meir enn við 16 framboðum, það er algjört met og við erum með svona gamla, má maður segja gamla hunda, nei, fólk sem er marg reynt í því að fjalla kosningar og það er Sigmundur Ernir Rúnarsson, stjórnaði kosningasjónvarpi lengi á Stöðu 2, Rúnar Hringbraut, Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, blaðamaður, Friðjón R. Friðjónsson, almannatengill og Sigurður Magnús Egilsson, blaðamaður. 16 framboð, staðan í þessu, ég meina, þetta eru framboð þau spanna litru við það við getum sagt að þannig eru nokkri, kannski þrír sem eru geta talist vera til vinstri, alveg til vinstri, svo kemur miðjan, svo koma sérstök framboð einhver málefni, það er kalla framboð og kvenna framboð, við erum síðan með framboð sem eru býsna langt til hægri, populista framboð, þjóðnissinnu framboð, hvað á maður svona það? Ja, hvað er munstur í þessu? Það virðist þurfa afskaplega lítið til að ná inn manni. Já, það alltaf breytist mikið við að fjölga borgarfulltrúum og gamlu flokkarnir, fjórflokkurinn, sem að nefni hann nú bara strax, hann hefur ekki sömu tök á fólkinu og hann hafði lengst af. Við þurfum ekki að fara aftur nema til 1990 þegar Davíð Oddsson fær hér 60% fylgi. Já. Það var hægt þá. Það er ómögulegt í dag vegna þess að það spretta fram svona einsmála flokkar. Lýðræðisvakningin er sko meira utan flokkana heldur en innan flokkana og það verða til svona byltingar eins og MeToo-byltingin. Hún er ekki af völdum flokkana, hún er af völdum fólksins. Við sjáum þessi gríðarlegu umskipti til mér sér umhverfismálum þegar fólk er að vakna fyrir það að mesta verðmætið hér á landi er náttúran. Sem ferðamaðurinn vill skoða, það er ekki flokkarnir sem breyta því, það heldur fólkið sjálft, þannig að sko, pólitíkin er meira utan flokkarnir heldur en innan flokkarna, núna í dag, að mínu viti. Já. Og fyrir vikið hafa flokkarnir ekki þessi tök á fólkinu og það ræður meira sjálft hvernig pólitíkin er heldur en flokkarnir. Þetta heldur ég að sé breytingin. Þóra Kristín, hvernig horfir þetta við þér? Sko, mér var nú á að hlusta á vikulokin í gær og það var bara eins og að stinga haustnum inn í fuglabjarg. Ég þurfti bara að slökkva eftir 20 mínútur, ég var bara gjörsanlega þrotin af kröftum. Ég hugsa, sko, ég heyrði ykkur staðar að það væri, þyrfti að leita aftur til ársins 1918 til að finna jafn mörg framboð. Mm-hmm. Og maður veltir fyrir sér í þessu sambandi, hvað er það sem maður í rauninni kallar á þetta? Hvað er að gerast? Af hverju eru svona mörg framboð? Nú eru flokkarnir, alveg eins og Sigmundur var að benda á að þeir eru náttúrulega svolítið trénaðar valdastofnanir, það hafa orðið breytingar og það gerast enga byltinga þar innan þeirra. En það er samt sem áður, það er einhver sko djúpstæð óanægja og þegar maður hlustaði til dæmis á þessar konur í vikulokunum í gær, sem að ætluðu öllu að breyta og það átti að rífa allt úr sambandi, það átti að byggja bara mislæg gatnamót þvers og kruss á þess að spyrja kóngni prestbyggja 10.000 íbúðir á þess að skipuleggja þær og það var hægt að kippa öllu sambandi, það átti að einfalda allar reglur og auðvitað er þetta ekki rétt. Nei. En maður hlýtur samt að leggja eyrun við og maður hlýtur að hugsa sko, það er ykkur skilaboð þarna og skilaboðin eru kannski þau líka að við búum við svolítið trénað borgarkerfi, það er svolítið þungt í vöfum, það eru ofmargar til dæmis skipulag, silkihúfur, það hlutirnir eru of mikið á umræðustigi, fólk vill sjá hlutirna gerða og ef við horfum á Reykjavík í dag að þá búa svolítið sko tvær þjóðir í Reykjavík, það er annars vegar þarna miðborgarfólkið sem að vill reiðhjól og göngustíga og borgarlín og allt það. Svo er það úthverfafólkið sem er meira að minna bara fast á Miklubrautinni, algjörlega brjálað. Þú veist, og mér finnst þetta er svolítið svona uppreist úthverfala. Ég held að borgin eða núverandi meirihluti þurfi að taka þetta samtal, annars bara tapa hann kosningunni. Já. Ég held að sko Eyþór
sem að manni fannst nú svolítið komin yfir síðasta söludag og svona svolítið svona used car salesman þegar hann kom fyrst fram. Hann að fá gríðalegt fylgi og ég held að það sé fyrst og fremst kannski óanægi fylgi og miða við þarna, það sem hann ætti að fá. Já. Ég held að Eyþór ekki að koma fram með neinar stórkostlega breytingar eða og hans gaggríni á engan veginn rétt á sér. Við erum að sjá þarna, við erum að sjá annars vegar með óanægju til vinstri og það er náttúrulega sósíalistaflokkurinn. Já, það er óanægja með kjörinn og já, það er óanægja með velferðarmálinn. Velferðarmál og húsnæðismál. Þar er sósíalistaflokkurinn með velheppnaða pólitíska aðgerð, það er að segja að íta fólki fram á sjónarsviðið sem að vantar á hina listana. Já. Að þarna er fólk sem að kemur úr sem sagt þarna fátækustu hverfunum í Reykjavík, það hefur ekki átt möguleika á hinum listunum. Þannig að við sjáum það á þeirra lista að það eru gloppur. Já. Það er ákveðin svona elitismi, ákveðin útilokun í gangi. En hins vegar sko, þá er sósíalistaflokkurinn, ég minna það er náttúrulega líka svolítið einhæf pólitísk aðgerð. Það vantar margar víddir þar inn, alveg eins og í hina flokkana. En síðan erum við að sjá til hægri, við erum að sjá þarna mikla hægri flokkar sem er ekki að fá neitt fylgi, við erum að sjá mjög hægri sinnaðan sjálfstæðisflokk sem er að fá meira fylgi en annar skilið að mínum mati ef við horfum á til dæmis bæinn í kring, þar sem að fólk lifir í þarna við lága skatta. Og notfæri sér félagslega kerfið í Reykjavík. En þarna til hægri eru sko borgin okkar Reykjavík. Það er ekki að vera fyrirmynd. Borgin okkar Reykjavík, íslenska þjóðfylkingin og frelsisflokkurinn sem kannski róa allir á sömu mið. Já, en samt er sjálfstæðisflokkurinn að halda sín og það er náttúrulega afgjörð. Það lítur náttúrulega Rósa Eyþóri fyrir það. Þú vatn. Nei, ég kom kvefaður. Ja, þetta allt í góðu. Við erum allir vinir hérna. Þó öll vinir, þetta bara hérna. Svelgist á þessum frelsisflokkum. Já, kynning þeirra var mjög athyglisverð. Það nú eiginlega svona það þrennt sem hefur staðið upp úr í þessum kosningum fyrst mér. Sko, varandi það að ná athygli fjölmiðla, það ræða formans frelsisflokksins fyrir utan hérna ráðhúsið. Auglýsingarnar með víkingunum og Vigdísi Hauksdóttur og svo náttúrulega sósíalistaflokkurinn sem hefur notfætt sér netið hans vel en og þessi hugmynd að sko taka niður alla hraðahindranir í borginni. Já. Hver var eftir með hann? Ég man það ekki. Segðu mér Fríðan, hvernig horfir þetta við þér þessi fjöldi framboða og svo spurningin. Hver eru svona möguleikarnir í þessu? Já, sko ég að hluta til er þetta sko kerfið eða eins og það er, það býr til afurðina sem pólitíkin er. Já. Það er að segja að með því að vera með svona mörg sæti og enga þröskulda, þá kemur fólk strax auga á það, að það er miklu auðveldara að komast inn heldur en að fara í gegnum flokkana, ef það vill komast inn og hafa áhrif. Já. Við sjáum þetta líka í þinginu að kjördæmin er orðin, hérna á höfuðborgarsvæðinu, er orðin býsna stór. Já. Í samanburði við landsbyggðarkjördæmin. Það er miklu auðveldar að komast inn í suðvesturkjördæmi heldur en í norðvesturkjördæmi. Þannig að það er miklu auðveldar einhvern veginn að fara bara búa til eitthvað mál, hoppa í fjölmiðla og mögulega ná þannig athygli og getur náð einhverjum mómenti. Og ég meina, þú veist, ég er ekki að segja að Sigmundur Davíð hafi komið óþekktur inn í pólitíkina en á tveimur, þremur vikum að ná þeim árangri sem að náði eða fjórum vikum. Það var býsna magna, sko. Mm-hmm. Maður bara, mann eftir, jú, Albert Guðmundsson náði hérna fyrir 30 árum síðan, sko. Þannig að, hérna, þetta er ógæslega flókin staða. Já. Ég er skítrættur að það verði ekki eins og núna mæla 6 flokkar inni. Já. Ég held að það verði miklu fleiri. Ég held að meirhlutin falli og ég held að verði mjög erfitt að koma, hérna, ef að Viðreisn hoppar ekki bara beint inn í núverandi meirhluta, að þá verði mjög flókið að koma saman stjórn í borginni. Sko, Ólafur Harðarsson reiknaði það út á þræði í Facebook í gær að sko, til að náin manni þar listi minnst að fá 2,6%, það gæti gæst að verði 2,6%, listi sem er með 4,2% örugur, en það er hugsanlegt að flokkur getur verið undir 3% og náði manni. Það er 4% gefa, þetta getur, og náttúrulega kjörsóknin getur, sko, við vitum ekki með kjörsóknin, en hún var skelfilega léleg síðast og það er kannski ekkit mikið sem benda til að hún verði neitt betri núna. Í þessari gallupmælingu sem það kynntu í kær, sem er auðvitað langtímamæling hérna yfir mánuðin, þannig að hún er ekki að mæla trendin sem er í gangi núna, en það var sko flokku fólksins með 3%, sósíalistaflokkurinn með 2%
Og hérna og þá mjög stutt í einmitt að flokkur fólksins komist inn. Já. Mjög stutt í að hérna sósíalflokkurinn komist inn. Þá að koma 8 flokka inn í borgarstjórn. Já, já. Þannig að sko myndin, ég búin að segja það, ég held að myndin eftir 20. og 7. maí verði mjög flókin hérna í Reykjavík. Já. Hvað segir þú Sigurún hérna? Hverjir heldur að fara inn sko? Ég náttúrulega, þetta 16 framboð, ég var stjórna fundi á félagi eldri borgari gær, það voru frambjóðundri, ég man ekki, held ég ennþá alveg nöfnin á öllum frambjóðunum. Nei. En mér finnst hérna, það sem að Friðjón að segja, sko, þetta svona dæmigert, það svona vara fólk við að kjósa litlu flokkan þegar getur svo flókin staða eftir á. Ég verð að segja annars er, ég sé ekki mikið mun á sjálfstæðisflokknum og samfylkingunni. Mér veist ekki, það svona hvort að þessi gatnamótin eða hin eða sjálfstæðisflokkurinn vill hérna efla almenningssamgöngur og þetta snýst ekkit um holræsið í ægi síðu eitthvað, þetta snýst bara fólkið inn í borginni og þetta hvort að hérna Miklabrautin ekkit að fara inn eitt stokk og alveg eins og vinstri græn lofið fyrir síðustu kosningar að leikskólar eru gjaldfremdir. Já. Og eitthvað, þetta bara eitt af þessum það svona verið að grípa í eitthvað sem Menni að lofa hlutum alveg, sem þeir mun ekki standa já. Það alveg örugt og ég mikla reyfa sem til líkur það að mikla bönnum sé að fara í stokka og ég nú ekki sósíalista flokknum, ég nú svona skildur honum svona fjölskylduböndum en mér finnst að því sjálfur ég alinn upp í svona erfiðar aðstæður þannig ég finn mikið svona mér finnst svona frambjóðandi sem að það fólk hefur fengið til liðsvísi, vera mjög heillandi. Mér finnst það vera það nýja í þessum kosningum. Já. Ég eins og með fullri virðingu fyrir valda vinn okkar Þorvaldur Þorvaldsinn í alþýðfylkingunni, þá þetta svona aftur og aftur, hann búinn að sko falla ítreka og fá örf á atkvæði. Þannig að hann ekki að koma til að breyta eitthvað fyrir hönd þessa fólks. Já. En sósíalistaflokkurinn kemur allt öðru að þessum málum. Ég alveg samfærum að þau náin manni, en ég veit ekki hvað þetta verið eitthvað erfitt að mynda meirlutan, eða það erfitt að mynda meirlutan, þá það bara þannig. Já. Og annar líka, 16 framboð, getur ekki líka litið á þessum jákvæða grúsku. Við þurfum eitthvað að sammála Gunnlaugi Yngvasyni þarna með að kalla stræt og grípaflutningavagna, við þurfum eitthvað að sammála honum, en hann skilar inn löglegu framboði maðurinn og þá bara gerir hann það. Já. Við getum að hafna honum, við fáum bara eitt atkvæði. Og kjósum við bara eitthvað annað, en þetta líka svona gróska í borginni, mér finnst það, og kannski lýsir þetta óanægjum með stóruflokkana. En af hverju bróðið þið ekki bara á listanum sem að stopna sósíalistaflokkinn? Er hann ekki? Já. Þið nú ágætið spurningari. Þið ágætið að spyrja því. Já, nei, ég að því þetta endur segja samtölin okkar, það er ekki hæfi, sko. Nei, það er alveg augljóst að hann telur annað fólk hæfara til þess en sjálfur. Já, en það kannski þetta Já, sko, ég held líka sko að stjórnmálaflokkarnir hérna hefðbundnu ekkert endilega sko að svara svona kalli óskum og vilja stórs hluta af almenningi og ég tek undir með félaga Sigurjóni að sko það bara einfaldlega svo að það óþarlega stór hópur fólks í Reykjavík og náttúrulega víðar úr land sem hefur það bágt. Ég var ekki bara að tala nálega, sko, hefur það skýtt. Og stjórnmálaflokkarnir, hinni hefðbundu, hafa ekkit verið að svara óskum og vilja þessa fólks. Það bara mikið af fólki sem býr við mjög lág laun, kemur ekki börnunum sínum að í leikskóla, veit að framöndan skólaganga í kerfi sem ekkit endilega að sko, svara þörfum mjög ólíks fólks sem að rata inn í grunnskólana. Það ennþá verið að fella fólk að því það kann ekki starfsfræði og svo framvegis. Þannig að mjög stór hópur fólks sér það og finnur á eigin skinni að stjórnmálaflokkarnir er ekki að þjónusta. Nei. Er ekki að þjónusta. Og það svo mikilvægt. Og fólk sem er að vinna 2-3 vinnur. Það er náttúrulega það er náttúrulega var spurningin af því að kosningabaráttan byrjaði fannst manni svo millistéttarlega einhvern veginn, þú veist. Já. Með eiginlega öll þessi vandamál millistéttarinnar. Það er kannski það sem var sósíalistar meðan sem við tekist. Það er náttúrulega að færa fókusin aðeins á aðra hluti. En það er náttúrulega húsnæðismál, það er náttúrulega menntamál, það er spurningin fyrir það til dæmis fyrir þig sem sjálfstæðismann. Hver eru sóknarfærin gegn meirhlutanum gegn degi? Já, hérna, ég ætla ekki að svara fyrir sko, hérna, allan sjálfstæðisflokkinni að ég kem ekki að skipla í hans inn í Reykjavík. Hvað finnst þér? En hérna,
En sko það sem að mér hefur virst einmitt eins og sko sóknarfærin hafa legið einmitt í svona þessari óanægju úthverfanna og svona nær úthverfanna líka yfir þjónustunni í borginni og óanægjan yfir umferðarmálunum. Nú flutti ég til Reykjavíkur fyrir réttrúmu ári síðan. Já. Eftir 7 ár í Garðabæ. Og hérna sé ekkert eftir því. það sem kom mér á óvart var sko hvað stóð upp úr fólki og líka bara hvað borgin var skítug og illa hirt einhvern veginn sem maður hefur tók ekki eftir þegar maður bara keyra úr borgatúninni í Garðabæinn þegar maður fór að labba hverfið og hérna og það eitthvað 70% kjósenda sem búa austan Kringlumýrabrautar tæplega 50% sem búa austan Elliðaá þannig að þar hljóta ákveðin sóknarfæri fyrir og þess vegna eru kannski þessi eins og þú segir óanægi úthverfa framboð að koma fram vegna þess að fólki finnst að það sé ekki þjónusta. Mm. Það var einn frambjóðandi í prófkjöru samfylkingarinnar sem bjó austan Elliða og hann endaði í 13. sæti eftir svo liði, sko. Og hann er á lista, sko, þetta er ágætismæður, en hérna, en yfirbragð samfylkingarinnar og vinstri grænna eru svolítið 101, 107, hérna, og þessi kaffihúsa tilfinning og fólkið í úthverfunum bara sér ekki hérna að það sé einhver nokkur skilningur á því hvað það vill gera, hvað það vill upplifa. Og svo náttúrulega sko hitta að ég býti til þessi 101 og það engin frábær leiksvæðar fyrir börn eða og það ógeðislega erfitt að koma börnum í tónlistarskóla þar og það erfitt aðgengi að bæði KR og Val og brautir og svona þannig að þú veist hvað þá að leggja bílum sínum? Og hvað þá að er, menn er að sjá kannski svolítið offsjónum hver eru fyrir öðrum svo ég aðeins tekja En ég býi 101 en eins og ég nefndi áðan þá tek ég alveg undir þessa gagnrýni en ég heyri ekki þessa lausnir sko frá síðan úthverfafólkinu þegar það ryðst fram á sjónarsviðið með sína 17 lista og ætlar að kippa öllu sambandi þetta svona hálf anarkísk framboð þá að kippa reglum og sambandi einfalda kerfið byggja mislæg gatnamót, stórfjölga mislægum gatnamótum og það má alls ekki gera borgarlínu ég heyri ekki að þau séu með sko neina lausnir Ég er einu utabæðamaður, ég býi 201 í Kópavogi og þegar ég geng hverfið þá er það alveg sama Það náttúrulega, sko, ég stundum hugsa, ég geng nú mikið og þeir eru einhverju, þá sé ég allskýst drasl og það ennþá hérna mölin á gangstígunum, sko, eftir hálkuna í vetur, það ekki búið að sópa þetta er stór hættulegt fyrir hjólandi og gangandi og annað. Og ég veist að þetta nú þessi ástími en samt finnst mér þetta slóðaskapur. Mér finnst það eiga að þrýfi í kringu sig og ég held að þetta sé ekkit öðruvísi sko í Ég var bara svo góðu vanur úr Garðabæ. Þið keyri bara breiðgötu þar maður. Gangi ekkit í Garðabæ. Sigurður, það dæmigert fyrir þetta mál að sko pólitíkin ekki að þjónusta fólk að þessu leiti. Það ekki að þrýfa sko nærumhverfið. Fólki fara að gera það sjálft. Það fara að plokka. Þannig að það jafnvel í þessum efnum fólki fara að taka fram fyrir hendurnar á stjórnmálaflokkunum sem eiga jú að sinna þessu kerfi bara eitthvað neginn borgakerfi eins og Þóra kom inn á veist, það eitthvað svona skipulag silkihúfur það er þunglamalegt hérna kerfi sjálft mjög þunglamalegt og hérna og er það ekki bara það að sko við sjáum það að hérna að þessum könnunum sem að Reykjavík vill síðan ekki láta gera ánægju íbúa að hérna þar eru íbúar miklu ánægri þar sem að sko það meiri nánd við kerfið, meiri nánd við borgarfulltrúana eða bæjarfulltrúana og hérna og... Í Kópavogi? Já, ég meni þú veist það í gal. Ég bara því að... Þú veist fyrir starf... Já, vegna fyrir starfa mína. Ég veit líka á Akureyri og Þórsöfna bara því að ég unni við þetta. En ekki það, ég mynd, venjuleg borgari þekki að það fólk ekki á götu. Já, ég veit ekki, en ég segi allavega, þú veist eins og segi, ég maður sér það í Mósusbæjum og sér þannig skarabæjar. Nei, mér líður mjög vel. En svo er náttúrulega spurningin með hvernig þetta raðast upp eftir kosningarnar og það er hljumst talað að sko þó að meiri hlutin falli og þetta er svolítið skýta að sko, fylgi gæti kannski verið að færast frá einhverjum en færist þá inn til innan meiri hlutana píratar eru að fá meira fylgi og samfylkingi var að missa og svona þannig að en svo er talað að sko viðreist út af sko skipulagsmálun að þá muni viðreist eiga heima með núverandi meiri hlutan ekki með til dæmis sjálfstæðarflokknum eða miðflokknum sko. Er ekki alveg stórmerkilegt að meiri hlutin Reykjavík sé við það að halda og haldi jafnvel þó að Björt Framtíð sé farin sko.
Mér finnst það mjög ekki svolítið merkilegt. Einn flokkur af fjórum fari bara hann hættur og hinir þrír verji meirihlutann. Við erum að tala um flokk sem hafði sko 16% fylgi. Þetta er alveg ótrúleg staða í rauninni. Spurning er alltaf hvort að Dagur verður borgarstjóri áfram ekki. Ég hallast því. Þóra. Hvort að verður borgarstjóri eftir þessar kosningar? Já, ég meina það gæti vissulega farið svo. Mér finnst það eins og er ekkert aðalmál í rauninni hver verður borgarstjóri. Ég held að þarna, ég held eins og ég segi að borgin þurfa að taka þetta samtal. Við þurfum að laga þennan skoðanágreining við úthverfin og við þurfum að taka þetta samtal um velferðarmálið. Það er til skammar í rauninni hvernig er búið að hinum fátækustu í borgin. Reykjavík borgar líka mjög láglaun. Stærsti láglauna greiðandi. Þessi ágreiningu minni minni blá svolítið á höfuðborg landsbyggðina. Svona svipuð stemming. Og hérna sem mér finnst mjög áhugaverð sko. Bara út frá svona þegar maður skoðar pólitík sko að hérna og það ekki samtal þetta á milli. Heldur þú Eyþór eigi séns á að verða borgarstjóri? Já. En hann þarf svona að fara að vinna. En það veltur en sko hérna þá líklega með Miðflokknum. Já, ég veit ekki. Við bara spyrjum að leikslokum hvað gerist þegar kemur upp úr kossunum en hérna ég held að ef að meiri hlutin fellur og eins og segi og Viðreisn hoppar ekki bara beint inn að þá er allt í hérna Og það var líka samningsstaða annara flokka, býstna sterk. Það þarf ekki endilega að vera að Dagur verði borgarstjóri í meiri hluta sem að hérna, hann í vegna þess að samningsstaði hinna flokkan getur bara verið býstna sterk. Ef þeir halda áfram til dæmis að tapa til Pírata, að þá skildir maður ætla að borgarstjóra efnið gæti til dæmis komið það. Ég hefði utan að komandi. Ég hefði utan að komandi. Sko, ráða að borgarstjóra? Já. Eilskúli Ingi. Ingibjörnsson. Eil Helgason á laus. Já, ég held það líka. En sko, ef maður horfir á þessar skoðanakannar ítrekkað frá síðustu vikum, þá sýnist mér svona það augljá sem stöðinu vera að Viðreisn hoppi um borð og meirihlutinn haldi sem slíkur. Sjálfstæðisflokkurinn sko líður svolítið fyrir það núna í dag að sko hann í sínu 25% ítrekkað. Að sko miðflokkurinn miðflokkurinn er að koma sterkurinn og er greinlega að taka mikið fylgi af sjálfstæðisflokknum sem hann hefði fengið og það sama má sennilega segja einhverja þessa litlu flokka sem eru svona kroppa í svona þetta hefðbundna fylgi sjálfstæðisflokknum flestir held ég bara með sín 100 atkvæði en það munar þessi framsóknir komið í 1% það lítur að fara til miðflokksins líka en það munar þessi sko 3-4% sem safnast á þessa en framsókn kom með 2 borgarfulltrúa síðast bara á þessu moskurugli við vildum að það var út á moskuruglinu og því það var svona sérstakt fyrirbæri en nú er moskuruglið komið í sérframboð að Sveinbjörg Birna að framsóknarflokkurinn er raunverulega í tætlum í framboði, það er miðflokkurinn framsókn og svo Sveinbjörg En það gengur að illa með moskuna, það ekki byrjað að byggja þessa mosku, en kannski er hún þetta sem mannvirki sem rís aldrei, en það eins og að moska í Öskjuhlíð og hún bara þar sko. Og það er að vera friðir Já, við ætlum að tala kannski um aðrir staðir á landinu Það er nú, við verðum nú ógeðslega sjálf hver hvernig Reykjavík En það er kannski Ég er alltaf að tala Garðabæ Það er svo lítið, við höfum kannski litla spurnir af því sko, það var náttúrulega vantar mælingar og svona Það kemur mæling frá Akureyri sem bendir til þess að mælifutin sér fallin og svo náttúrulega hefur verið þarna dálítið dramatík og ekki verðmenni þess að sjálfstæðarflokkurinn gengur sko klofin til kosninga. Það er mesta dramatíkin er í eigum, eins og stundum áður. Og Páll Magnússon, þingmaður eigana, fyrirverandi útvarpsstjóri, hann er, sem sagt, veitir klofningsframbjóðum liðsinni. Það er mjög merkilegt og pólitísk áhætta fyrir hann í sjálfu sér. Kannski endur hann sem bæjarstjóri í eigum, eins og pabbi sinn forðum. Sem stjórnaði hérna aðgerðum eftir. Það bara var ekki að gjósa það eftir. Það er gamla. Við skulum vona ekki. En það er náttúrulega víða greinlega verða umskipti. Og eins og til dæmis á Akureyri. Og það er í sjálfu sér bara eðlilegur gangur lýðræðisins að hérna, það sveipist eitthvað til en sko stærstu tíðandi klárlega er í Vestmanni. En er ekki einmitt búið að vera svakaleg umskipti á Akureyri, alveg síðan ellistin kom fram og vann reynan meirihluta? Ellistin var náttúrulega ævintýralegan sigur á sínu tíma með reynan meirihluta og Oddur Helgi lyfti þar miklu pólitísku grettistæki á sínu tíma en
og sjálfstæðisflokkurinn svona galt af fróðin er að ná vopnum sínum aftur mjög greinilega og Gunnar Gíslason svona titla sig sem verðandi bæjarstjóri á Akureyri pólitískur bæjarstjóri eftir að það er búið að vera sko ópólitískur bæjarstjóri mjög lengi. Já, Samfylkingin það er að verða og Samfylkingin þar með nýja manneski í fararbroddi miðað við skoðanakönnuna Hildi Jónu sem við Vinsæll sjónvarpskona fyrir norðan en var samt að tapa miðað við þessa könnun síðast. En það gæti orðið töluvert umskipt á Akureyri. En í Vestmannaeyjum er þetta bara svona klassískt persónu ágreinnings klofningsframboð sem að hérna sem að ég held að sko síðan eftir þetta kjörtímabil og jafnvel bara þegar kemur að þingkosningum að þá muni þetta fólk standa síðan aftur saman í hérna og starfa fyrir sjálfstæðarflokkinn. Já, já. Og það er náttúrulega munurinn á sko landsmálapólitíkinni og borgar- og bæjarpólitíkinni að þetta skiptir svo ofboðslega miklu máli hvaða persónu þú stillir fram í bæjum og borg. Og við erum að sjá sko að fylgið er ekkert endanlega í samræmi við sko pólitíkinn þessa líka heldur miklu fremur í samræmi við fólkið. Sko, mamma hins vinur minns er á hérna listanum hjá heimaeyjarlistanum. Og hann útskýrði það fyrir mig þannig að sko það var eitthvað hús byggt í bakarinnum hjá henni fyrir ári síðan og hún ekki ennþá búin að fyrir ekki að bænum það. Já. Þannig að hérna, þú veist. Þetta hennar litlu uppreist. Já. Það er svona. Já, þetta náttúrulega algjör visla fyrir okkur sem hefur gaman að pólitíku og kosningum hann leina. Þetta náttúrulega svo margir, mörg kjördæmi, bara öll sveita hérna í landinu. Já. Og það víða mjög spennandi. Sjálfstæðarflokkurinn er líka klofinn á Seltjarnarnesi, í Mosfellsbæ og hann að þetta... Það er klofinn í Mosfellsbæ? Það er ekki einhver sveinn Óskar. Hann er bara komin í miðflokkinn, sko. Þannig að sko, þessi langa sko, valdasetja sko, er svona eitthvað að farin að fara taugarnar á öðrum sama fólkið alltaf og eitthvað, þetta er eitthvað þannig. En svo er náttúrulega merkið þegar sko, miðflokkurinn gæti sko, náð, sem er náttúrulega mikilvægt fyrir flokk, að ná inn í sko, sveitastjórnir hér og þar. Það er náttúrulega, ég man ekki eftir því að hafa heyrt það áður í minni blaðamennsku tíða að sko, flokkur hérna, mældist svona sterkt inni án þess að bjóða fram, eins og miðflokkurinn Akureyri. Það er náttúrulega ótrúlegt. Það er ótrúlegt. Og þeir eru ekki einu sinni með framboð. Já, þeir hefðu getað raðað saman lista og farið það inn, já. Við skulum aðeins fara í mál sem hefur verið sko tröllriðið í fjölmiðlunum og undanfarnu. Ég held að margir hafa nú verið orðnir býsna þreyttir að því það er þetta mál í kringum hann já, barnaverndarmálin kringum Braga, Guðbrandsson og svona. Og þetta heldur áfram nú er til dæmis komið í gang málum sem fjallar afhendingu gagna frá barnaverndarstofnun til RÚV og Stundarinnar og líklega hugsanlega þetta verið dómsmál út af því. Þóra, þetta nú verið rekið býsna hart í Stundinni sem þú hefur starfað fyrir. Já, ég verð að viðkenna að sko, eins og málið horfi við mér að þá er þetta nú kannski svolítið gamla Ísland bara að þarna er embættismaður sem er búin að vera býsna lengi sem að er svona nippa í kunningja sína eða kunningjarnir svona gangi í máli við þekkjum þetta er ofsalega óheppilegt þar sem að konur og börn eru undir í svona viðkvæmum málaflokki eins og barnaverndarmálum að það sé hægt að benda á það að menn sé að kunningjar sé að hringi kunningja og biðjum einhver að greiða. Jafnvel þótt þeir eigi eitthvað inni fyrir því, jafnvel þótt að skilur þau, það kunna vera einhver réttlætismál á ferðinni, það er bara mjög vond stjórnsýsla. En Bragi aftur á móti, ég meina hann er náttúrulega hann er langt í frá einhver óumdeildur embættismaður eins og hann vill koma fram núna. Hann hefur gert marga góða hluti, hann gerði frábæra hluti til dæmis í sambandi við barnahús en hann hefur aldrei verið óumdeildur og þessar svona aðferðir, þetta gamla Ísland, að það hefur til dæmis skilið eftir mörg sár í samskiptum við þessi litlu meðferðastofnanir sem að þar var allt í ljósum logum á tímabili og þau voru auðvitað sögum illa rekin auðvitað og en önnur ekki. En þessi aðferðafræði, hún var umdeild. En ég verð að segja sem svona leikmaður sem er fylst með þessu bara utanifrá að þetta hefur nú ekki vakið upp traust til barnaverndarmála. Þetta er svo málaflokkur, þetta er hrikalega viðkvæma málaflokkur og það er náttúrulega alltaf óbúslega sár. Já, má ég aðeins hérna að koma inn í þetta. Það er þannig að þannig vill til að tengdadóttir mín er núverandi forstjóri í barnaverndarstofu. Þannig að ég hef leitt þetta mál hjá mér. Já. En svo þetta aftur þetta nýja mál núna, eins vel og ég þekki þá vönduðu konu, þá er ég alveg sannfærð það að hún var að sinna lagaskildi sínu samkvæmt upplýsingalögum þegar hún sendi sig gögn frá sér. Okay. Já, ég manneskjarnir persónulega okay. Og ég er ekki nokkur vafa, en öðru leiti þá get ég ekki tjáð með þetta. Já. En sko þetta er sko öll þessi ár sem maður er búin að vera í blessari blaðamennskunni þá veit maður það eitt að
að það eru að minnsta kosti alltaf tvær hliðar á þessum málum. Og þetta er óheimi viðkvæmur málaflokkur. Ég held til dæmis að sko forstjóri Barnaverndarstofu getur aldrei setið á friðarstóli. Þetta er svo ofur viðkvæm mál sem þarna eru og hann náttúrulega settur í mjög erfiða stöðu andspænis þingnefndinni þegar hann þarf að verja sig án þess að geta sko lagt rökin fram á borðið. Ég man ekki eftir svona stöðu í þingnefnd og kannast nú ágætlega við þær. Þannig að það rauninni voðalega erfitt að fá botn í þetta mál nema þá bara einfaldlega að leggja fram gögn sem varða persónur og persónugreinilega hluti og það finnst mér ekki verið í bóði. En nú á að taka þessu... Það rannsaka þetta, já, friður. Já, já, ég meina, það sem mér finnst líka bara, þegar maður les greinina þarna í stundinu, það sem blasir við er þetta máli bara allt saman alveg hræðilega trist. Mm. Og hérna, þarna sko, dauðvona amma að biðja að fá að umgangast hérna barnabörn og ferðað ekki og hann einhvern veginn stígur inn í og með svona gömlum hætti á, svona ég nú ekki hægt að gera eitthvað og eitthvað svoleiðis, sem að er... Örugli í bestu meiningu. Já, í bestu meiningu, sko, og hérna, og það bara ekki það sem að við ætlumst til... Af stjórnsýslunni í dag. Nei. Þannig að, hérna, og þessi öll þessi átök sem eru búin að vera með til barnavendur reykjavíkur, hafnafjörður og barnavendastofu, eru svo bara, þau eru svo skrítin. Já. Og hörð. En svo viljum ekki vera í samfélagi þar sem að er þetta sem heitir Computer says no. Nei, það er algjörlega ómannskjulegt. Og ég meina það er aldrei tillit til manneskjulegra sjónarmiða. Það er eitt besta við Ísland er einmitt að það er hægt að redda hlutunum. Já, en þetta er svona ég meina ég búið í Bandaríkjunum, ég búið á Spáni þar sem að kerfin eru bara Við þurfum kannski að gera sko mannúlegri reglur og mannúlegri stjórnsýslu en við viljum öll líka losna við gamla Ísland og kunningjasamfélagið. Þannig að við þurfum kannski að fara ákveð okkur. Viljum við svona góða kalla sem að bara gangi í málin og konur. Redda fyrir kunningja sína skiluru eða viljum við þarna fara reglum og viljum við mannúlegri reglur sem taka tillit til fólks og tryggja að það séu einhverja leiðir til þess að áfrýja málum og að það komi en það svona spurning sko maður veltið fyrir sér hvort að þetta mál hafi að einhverju leyti verið stormur vasklasi að við höfum gengið of langt að þetta mál hafi einhvern veginn gengið of langt er ekki að bíða eftir þessari rannsókn og það verður alltaf stormur í þessu vasklasi vegna þess að þetta bara málaflokkur sem óhemju erfiður og þarna takast á sko gríðarlegar tilfinningar hatur fyrst og fremst hatur og þessna verður alltaf stormur í þessu vasklasi þetta gís upp leið og það tilkynnt framboð hérna Braga til hérna Sameinuðu þjóðanna og það það eins og það sé einhver katalysti á það að menn fara að allt þetta fara á stað. Og það þannig að sko við skulum nú alls ekki una honum því að fá þessa stöðu. Já. Sem að ég hefði nú haldið sko að mestu hatismenn hans eru þeir bara hæst ánægðir og senda hann til útlanda. Já. Já. Það spurning. Já, við komumst ekki niðurstöðum það í þessu þætti. Ég hérna þakka ykkur fyrir að vera hérna Sigmundur Þóra Kristín Friðjón og Sme, svo kallaður. Við fáum hérna rétt á eftir Steinunni Stefánsdóttur og Auði Jónsdóttur að tala með nýja bók Stórt rit sem þær hafa tekið saman blaðamennsku á Íslandi í samtímann. Hérna eru þær Steinunni Stefánsdóttir blaðamaður og Auður Jónsdóttir rithöfundur. Þær hafa ásamt Báruhuld Beck tekið saman bók sem heitir Þjáningarfrelsið, óreiða hugsjóna og hagsmuna í heimi fjölmiðla. Þetta er eiginlega bara stór úttekt á íslenskum fjölmiðlum, kannski ekki beint alveg fræðilega, þetta eru greinar og viðtöl og pælingar stöðu íslenskra fjölmiðla núna í samtímanum þessum flókna og óreiðukenda samtíma og það er þessi titill er náttúrulega mjög skemmtilegur, Þjáningarfrelsið, en þið eru það Ég sko, þið eru að skoða mér stóra mynd og skrýtna mynd og ég ætla bara að byrja ykkur að koma til mín stags með sko stóru línunar í þessu, Steina, þú vilt byrja. Sko, já, þetta í raun og veru erum við að reyna að draga upp mynd af stöðu fjölmiðla og blaðamennsku fjölmiðlunar í samfélagi, í þessu íslenska samfélagi okkar sem er ör samfélag, algjört ör samfélag, ör málsamfélag líka og
Og svo lifum við á tímum þessarar miklu alþjóðavæðingar. Og þar sem að sko tungumálið á undir högg að sækja og það, sko allar hugmyndir og öll kerfi að þróast meira og meira í þá átt að verða einsleitt. Og peningarnir, náttúrulega, stýra alltaf meira og meira. Já. Þannig markaðslögmál, allt lítur markaðslögmálum og þá erum við stödd í þessari veröld að í svona litlu samfélagi Já. Þá ekki hægt að reka fjölmiðla á markaðslögmálunum einum saman. Við fáum ekki nægilega marga áskrifendur, við náum ekki nægilega miklum auglýsingartekjum, við náum ekki inn þessum rekstrargrundvelli af því að samfélagið svo lítið. Og svo, það náttúrulega bara eitt sem stórmál sem hefur breyst það að auglýsingartekjum sem stóðu undir fjölmiðlum hér áður fyrr. Þær eru bara farnar til útlanda, fólk bara auglýsir á Facebook og Google, það er eitt málið. Þetta svo breyttu veruleika, þess vegna þessi bók, hún ekki til að koma með einhverja lausnir, þetta til að reyna að lýsa einhverju ástandi. Og þetta svo kaotískt ástand og einhvern veginn það svo erfitt að reyna að sjá eitthvað fram í tímann eða hvert þetta stefnir. Salvar Nordal segir þarna að við séum búin að búti kerfi sem við höfum ekki andlega getu til að skilja. Bara allar þessar tæknibreytingar og samfélagsmiðlar og allar rekstrarforsendur breyttar. Og svona með þetta með hvernig eiga fjármagna þetta allt saman og með auglýsingar á undanhaldi og að fara í eitthvað svona svarthól tæknirisa út í heimi. Já. Að hérna, þetta bara, það þarf svo mikla meðvitund og það þarf svo mikla hugsun í að geta bara svo vassheldir fjölmiðlar geti fungur einna og þetta svo flókið. Já. Og ég held að þetta sé svolítið að gangast við því hvað þetta flókið, að við þurfum Já. Að halda þessari umræðu stöðugt vakandi á hvernig degi. En sko, eitt af því sem þið talið eru bara mjög vond starfskjör blaðamanna og fréttamanna. Og það eru þetta partur af þessu. Öllu, að sko að fjölmiðlarnir, þeir hafa úr svo litla spila að launin verða lág og allar aðstæður, starfsaðstæður slakar en svo það líka það að sko einkareknu fjölmiðlarnir eru í svo miklum ólgusjó þeir byrju að hætta þeir skiptum eigendur eða ritstjóra og þar með ritstjórnastefnu þannig að starfsöryggi fjölmiðlamanna bara það rosalega slakt. Svo komum við bara inn á að hérna hagur almennings og hagur sérhagsmuna fyrir ekki alltaf saman. Nei. Og það eru svona eins og nokkuð sláandi frásagnir hérna eigendaafskipti. Já. Á stórum miðlum. Mér finnst til dæmis Sanas Þórðarsnæs, hún segir, lýsir mjög vel þessum veruleika þegar manneskja sett í það að þurfa að velja milli þessa sína heilindi í starfi eða bara lífsafkomu að eigandi fer fram og kvartar þannig eða jafnvel fer fram á að blaða sér rekin af því að viðkomandi hefur verið að fjallum viðskipti hans en svo með Þórðarsnæ og hérna frásögn hans af Jóni Ásgeir og Ingibjörg og viðskiptum þeirra á Fréttablaðinu. Já. Og líka önnur sambærileg saga á Morgunblaðinu. Sem hann á. Já, hann er bara verið á sem tveimur stærstu blöðum. Já. Annars vegar lendir hann þarna í skoðan ágreiningi við Davíð Oddsson og hins vegar hérna út af Frétt og hins vegar við hérna Jóni Ásgeir og Ingibjörgu sem að hann kemst að hafa farið fram á og hann verði látinn fara. Já. Og þessi saga örugglega ekkit einstæmi en þannig að svo bara fer hann að stofna sinn eigin miðil. Já, það er bara að gera það. Það er eina sem hann getur gert, það var náttúrulega að halda áfram. En rekstargrundur hans er náttúrulega bara eins og að vera bara næfur þunum ís. Já, bara kjarninn og þannig að hann skrifar líka og segir frá því hvernig það er að reka sinn, að vera með sjálfstæðan fjölmiðil. En það þetta sem er sett á fólk, það í þessu rosalega óörugga starfsumhverfi, það með húsnæðislánin sín og börn og svo þarf það að taka svona ákvörðunir, ætlar að kóa með þessari frétt eða horfa framhjá eða ætlar að setja allt þitt í uppnám. Þessi veruleiki svolítið,
ég held að við sem samfélag eigum ekki að gúttir að þetta og þá ég ekki að tala til hægri eða vinstri eða neitt, heldur bara þess að þetta náttúrulega leiðir líka til þess að það við helst engin þekking inn á ritstjórnunum vegna þess að sko þekking með í allir þessari starfsmannaveltu þá drenast alltaf þekkingin út þannig að inn á ritstjórnum er takmarkað einhvern veginn langtímaminni og hérna það næst ekki að byggja, það byggist ekki upp neinn sérhæfing, við erum ekki nema í mjög takmörkuðum magni til dæmis með hérna blaðamenn sem eru sérhæfðir í viðskiptafréttum, sem eru sérhæfðir í alþjóðlegum fréttum. Þetta, sko, ég ekki að segja þetta sé ekki til, en þetta allt á takmarka. Já. Og það líka þetta bara jafningjabasis að fjölmiðlamanneskjan geti tala við hæstráðendur og fólk úr öllum áttum á jafningjabasis að að hérna, þú veist, það sé nógu mikið af reynslu miklum fréttamönnum sem að, þú veist, hafa baksug og hafa innsæi og geta. En, svo eitt sem sko, það eru, náttúrulega verið mjög mikið bragðið sko, málsóknum og hótunum málsóknum, sko, sem var dunið á fjölmiðlunum núna síðustu árin. Já, og þetta eru kælingar áhrifin. Já. Og þau eru kannski uppsprettina þessari bóka því að hún verður til að því var í málaferlum alltaf að skrifa þá upplifun. En svo bara þegar ég fór að tala við fólk að sá ég hvað þetta er í rauninni harður veruleiki. Já. Og bara eins og hann Jón Trausti á stundinu, hann búinn að vera á, hvað heldur þið, annar tugur með þeirra mála. Á annar tugur með þeirra? Já, sem blaðamaður og ritstjóri. Já. Og hann hefur unnið öll nema eitt sem hann heldur að hefði unnist að það hefði farið fyrir mannréttindadómstólinn. Já. Og hérna, og að vinna við þessi skilyrði. Að hérna, þetta náttúrulega ekki fyrir neitt venjulegt fólk. Nei. En menn eru mjög gjarnir á að fara í mál. Já, og það náttúrulega, það ein birtingamyndin á því virðingaleysi sem að ríkir í okkar samfélagi gagnvart fjölmiðlum. Að það ekki borin virðing fyrir bara vinnureglum fjölmiðlamanna. Og menn bara eru móðgunargjarnir. Mm. Og annað, það er eins og fólk hafi ekki alltaf innsin í bara funksjón og ritstjórnum, að það sé ákveði vinnuferðlegarni í gangi og þetta sé, þú veist, ákveðin strúktúr. Það er svona, og hvernig stjórnmálamenn leifa sér að tala niður fjölmiðla á ofsalega ábyrðalausan hátt stundum. Það er svo mikið fordæmi í allri samfélagsumræðu bara, og bara talandi kindir undir þetta virðingaleysi. Já, bara hérna ríkisútvarpi, hvað það varð veikt og viðkvæmt þegar Vigdís Hauksdóttir fari yfir fjárlaganefnd. Þá kom það svo berlega í ljós hvað stofnunin er óvarin. Og þetta er hluti sem að bara ætti að horfa mjög alvarlegum með um á. Og það er það beinlínis sem að ríkisútvarpinu verið bara refsaðið. Já, og það að bara ríkisútvarpi sitja undir þessu og jafnvel að það fari að hafa einhver áhrif. Og þú veist bein eða óbein. Að þetta, sko, við bara sem samfélag eigum ekki að hérna gúttir að stjórnmálamenn svona, tali svona um fjölmjölu að sko af svona ofbúslega ábyrðarleysi og bara í svona á ólýðræðislegan hátt. Og sem sagt, ef við tölum áfram með þessa málsóknir, þá er það náttúrulega líka, þetta er birtingamynd af þessari vanvirðu og vanþekkingu í raun á fjölmjölum, en áhrifin sem þetta hefur eru náttúrulega, eins og Auður segir, það er þessi kælingaráhrif, þetta fjölmiðlarnir fara að passa sig, sko, gæta sín, jafnvel þó að staða þeirra sé sko lagalega sterk og jafnvel þótt eins og nú orðið þá vinnast þessi mál ekkert. Nei. En enga síður er farið í þau og kannski oft með vissu að þau muni tapast. En effektin, sko, áhrifin nást samt. Það næst að hérna rugla svolítið í starfseminni, það næst að láta einhverja x-marka fjölmiðlamenn fara að fókusera á að verja sig í rétti í staðan fyrir að fókusera á að skrifa fréttir. Og það næst að vera ógn fjárútlát. Vegna þess að þó að mál tapist,
að þá er þetta auðvitað kostnaður líka fyrir fjölmiðlana. Fjölmiðl getur farið á hausinn við eina mál. En ef við förum út í, svo er náttúrulega spurning um gildi fjölmiðluna og ég reyndar verða viðkenna það að ég daldið gamall þar sem ég trúi á klassíska fjölmiðlun eins og hún stunduð af ákveðnum fjölmiðlum út í heimi og hefur oft verið, hefur stunduð verið stunduð hérna og en við erum, lifum á tíma farfletta og við lifum á tíma þess þegar fjölmiðlunir stjórnast mikið af því hvað menn klikka mikið á vefina en sko, hvað segir þið svona mikilvægi fjölmiðluna? Sko, mikilvægi er hérna þetta eru lungu lýðræðisins myndi ég segja þó hljómi háflegt og núna eru bara hlutir eins og eru við með nógu sterka fjölmiðla til að spegla okkur í umheiminum er nógu mikið af dýpri fréttaskýringum hérna þetta þurfum við allt til þess að vera bara meðvitaðir kjósendur neytendur borg við þurfum þú veist fjölmiðlar geta hjálp þeir geta kennt okkur hugtök þeir upplýsa okkur, þeir setja okkur í samhengi við flókin heimsveruleika en geta þeir gengt þess og það er eins og þeir kannski þetta hlutverk sem þeir ætti að hafa það sé kannski ekki alveg að Og það er það, þegar samfélagsmiðlarnir kom inn, þá ægir öllu saman og þá er það hættan á því að allt sé orðið jafngilt, einhver náungu til bæ sem situr og deyrir einhverjum líkum. En þá verða ritstjórnir svo mikilvægar, að allt þetta og líka bara eins og með sko gögg sem kom úr gagnaleynd eða hvort sem eru falsfréttir, eða eins og margir tala með séu svo margir almannatenglar, en ef ritstjórnindan eru styrkar, þá, þú veist, eru við með öryggisventili. Sko, fjölmiðlarnir eru náttúrulega í raun og veru aldrei mikilvægari, heldur en núna, í þessu samfélagi. Og það versta sem getur gerst, það er að við gefumst upp. Við segjum bara, það þýðir ekki, hvort sem er ekkert að reka fjölmiðla með þar sem starfað er eftir svona grundvallar viðmiðum fjölmiðlunar af því þetta bara fer allt í einn graut á samfélagsmiðlum það má ekki gefast upp með þessum hætti vegna þess að ef við gerum það, ef við gefumst upp að þá náttúrulega grasserar þá grasserar þetta þá fyrst sko ná falsfréttirnar og sko allt þetta öll þessi upplýsinga misferli þá náðu flugi ef að engin er til þess að sem að stendur og greinir En það er líka þetta streyma af samfélagsmiðlunum inn í fjölmiðl og hvað sko alls konar fréttir og hlutir og líka hlutir sem kannski eiga ekkit erindi í fjölmiðl eitthvað skilnaði fólks og önnur hliðin allt í nú komin og forsið einhvers blaðs af samfélagsmiðli að því allt fær miklu meira vægi við að fara inn í fjölmiðl en þarna stundum er streymið svo skrítið á milli Því talið reyndar sko, það hvernig við eigum að umgangast fjölmiðla hvernig við eigum að nota fjölmiðla eigum að enda bara stutt á því Já, við skulum gera það það er náttúrulega það er algjört lykilatriði að við sem að notum og neytum fjölmiðla að við berum virðingu fyrir þeim og hérna og við látum ekki tala þá niður fyrir okkur og við verðum að styðja við þá við verðum að fjölmiðlar geta ekki lifað í tómarúmi ef við höfnum þeim þá náttúrulega visnaðir. Við verðum kannski að taka veskið. Við verðum jafnilega að taka veskið. Kaupa fjölmiðla sem okkur finnast gera góða hluti og hérna kannski líka passa okkur sjálfa að vera ekki alltaf með einhverja hugmyndir hvernig fjölmiðlar og sama tíma eiga að gera hlutum við bara sko hlutinu verður að vera rétt gerðir en við erum líka í svo miklum hópum í íslensku samfélagi, við erum rosa kröfu hörða á fjölmiðlar þjóni okkar Já, við verðum líka átt okkur á því að fjölmiðill í örsamfélagi hann getur ekki verið á pari við risastóran 150 ára gamlan fjölmiðil í miljónasamfélagi sko Ég þakku fyrir að koma inn að bókin ykkar þjáningarfrelsið kemur út í júní. Við ætlum að halda áfram og tala skólamál. Hingað kominn Jón Pétur Simsen, skólastjóri Réttarholtsskóla. Við ætlum að tala við þig skólamál. Þú ert að hætta, þú hefur verið vinsæll skólastjóri Réttarholtsskóla, og þú ert að hætta og ein af ástæðunum þess að þú ert að hætta er í
ég er skólastefnan sem er rekin, sem þú ert ekki ánægð með. Geturðu skýrt þetta út fyrir mér? Já, það er svona ein ástæðan, það er fleiri ástæður fyrir því ég að hætta. En það er samt, það er ein ástæðan og ég hef reynt svona að benda á að mér þykir ekki allt í lagi með skólastefnuna. Bæði sumt varandi námskrána og svo í skólastefnu borgarinnar líka, en hef eiginlega engin svör fengið og það er bara mætt nánast þögninni og mér finnst málin bara vera að þróast á alvarlegan veg. Við erum að það vantar hér fullt af kennurum og við komum mjög illa út úr alþjóðlegum könnunum. Þó að það er mæla ekki allt, þá mæla þær ákveðin leskilning. Já. Og þegar við erum á, með börn, útskrifa börn, reymulega 20% sem geta ekki lesa þetta í gags, þá er það er svona bara stór hætta fyrir lýðræðið og við erum í raun ekkert annað heldur en að stefna áfram, sigla áfram sömu leið. Það er engin breyting sem hefur orðið á, ekkert fyrirsjáanleg breyting. Þannig að þess vegna hefur mér þótt það ákveðið svona ábyrgðarleysi að reyna ekki að taka eitthvað samtal og reyna að breyta stefninni. Og þetta, það er erfitt að fá samtali. Það er hérna, kannski fjölmiðlamenn sem hafa mest áhuga að tala, það er sérstætt. En þetta er, menn eru að tala einhverja 2001. aldar hæfni. Já. Hún er glæð, þekki þetta eru glæð, sko. Já. Félagsfærni, gagnrýn hugsun, sköpun og allt þetta. Þetta er, ég átta mig ekki alveg á því hvað er svona mikið 2001. aldar við þetta. Menna, það var félagsfærni og sköpun. Menna, já, þú sér það bara, menna steinaldamenn, þeir þurftu að hafa félagsfærni og tala saman til að fanga dýr og sköpu þessu verkfæri og vopn. Þetta er náttúrulega bara mennskan og ekkert annað. Já. Að dupa þetta upp sem einhver svona 2001. Aldar færni og einblín á þetta en gleyma því að þessi færni, hún á sér stóðir, hún á sér stóðir í þekkingu. Og það vantar alfarið að ræða þessa hluti. Þetta er bara skilið eftir í raun tómt, bæði í námskrá og í menntastefnu borgarinnar. Já. Og þetta eru byggingar einingar þessar hæfni. Þessi hæfni er mjög góð. Já. Og en hún hefur bara einkennt mannkinn frá örófi alda. Þetta eru þó, þú meinar þetta séu kannski svona frekar innihaldsrýrir frasar sem mennir að nota. Þetta eru frasar, þetta eru vissulega góð hugtök og það myndi gott að þau príði hvern mann. Sko. Já, já. Og þarna, en leiðin að þeim, hún er ekki vörðuð, það er engar þekkingavörðuð og þetta er hluta því að kennurum finnst óþægild að starfa. Þeir viti ekki nákvæmlega hvernig þeir eru að gera þetta og hvernig þeir eru að uppfylla það að auka félagsfærni, heilbrigði, og allt þetta. Þetta er dálítið sérstakt að þetta sé ekki nákvæmari leiðarvísir fyrir skólafólk. Þetta hefur alveg tekist í sumu skólum í borginni og víðarindar að þetta hefur gengið vel þar en menn athuga það ekki sérstaklega. Það eru, til að vera sérfræðingur, þá þarf að vera þau bil 10.000 klukkustundir að vinna einhverjum málumni. Og það ætla það að grunnskólanemendur séu að þetta sé einhvern veginn punktur nýður sér öllu. Það er mjög sérstætt, þetta heitir grunnskóli, það er ekki tilvíðlandi, þetta heitir grunnskóli. Við erum að byggja upp grunninn þarna og það þarf að gera það skipulega. Þetta er ekki til lýsa þess að við vorum með tvö bókasöfn. Þú hérna setur inn í bókasöfnið skipulega inn í annað, allt í rekkum eftir hérna æfisögurnar, hérna er pólitíkin, hérna er úlingadeildin og barnadeildin, og svo með annað nákvæmlega bókasöfn, en þar kemur inn með vörubíl, fullt af bókum og sturtar þessu inn og með bókum með fullt af falsfréttum og líðskrumi. Þetta er svolítið svona, og börnin er bara að vera garf í þessu og vinna þetta einhvern veginn mikið að sjálfstofum. Þessi stefna, og menna, það er bara sýnt með rannsóknum, að svona kennslu aðferði það virka ekki. En þetta er bara, þetta er svona riðið svolítið húsum vegna þess að það er búið að stilla þessu svolítið upp sem andstöðu, þessi hæfni og þekking. Menn gerir sig ekki grein fyrir því að þessi hæfni er afurð þekkingar. En þú leggur mikla áherslu á það að það vanti að gera meira úr þekkingu í skólastefninu. Já, það vantar það að sé einhverja vörður. Já. Til dæmis í finnsku námskráni, þar eru vörður. Já. Menn eru alltaf að horfa til Finnlands, út og horfa með til Finnlands því þeir koma vel út í PISA. Já. Það er ekki nein önnur ástæða, svo eru menn líka að horfa til Kanada og það er líka vegna þess að koma vel út í PISA. Já. Og núna þessi deild, þessi 21. aldar hæfni deildin, þeir segja það bara opinskátt að skóli ekki gangi út á skrift, lestur og starffræði. Nei. Þetta segja það er bara opinskátt. Og þarna, mér finnst það einkennilegt, en þetta er svona, það verið að kasta þekkingu sem að mannfólki hefur safnað saman í árhundruður
Nánast finnst mér stundum á haugana í allavega í orði. Já. Kannski ekki borði. Það eins og sumir skólarnir sé að blóta á laun sko og sé að kenna svona eitthvað. En þessi stilltvaldu upp sem andstæðum og líka þannig að ef þú ert í þarna talar þekkingu þá átti þarna svolti eins og pappinn í fóstbræðrum þarna Jón Gnarr með þarna Helga Braga og Sigurjón Hjartarson eru þarna eru fólki og þá átti vondi kalli með skífusíma. Já. Hringja gráan Eriksson síma. Já. Á meðan hitt 2020 aldar þá átti með iPhone X flott ung kona með iPhone X. Já. Í hverju liðinu viltu vera? Já. Og þetta svolti svona þess vegna fólk óöruggt. Kennarar eru óöruggir vegna þess að skilaboðin svo óskýr. Já. Það ekkert haldreipi. Og þetta mjög það sem ekki ábyrgðarleysi gagnvart börnunum. Já. Og þetta ábyrgðarleysi hjá sveitarfélögum. Ég vona að þið skoðið þetta sjálf. Hvað segja niðurstöðurnar? Hvar gengur vel og hvar ekki? En stundum náttúrulega látið þess og þetta písa sé bara, það sé ekki að marka písa. Þetta sé... Já, það kannski helst þeim sem gengur allra vest í því. Já. En písa engin algildur mælikvarinn. En hann samt eini mælikvarinn alþjóðlega sem við höfum. Og þetta frekar sína aðeins smá auðmýkt og reyna að vinna með það, en ekki að skjóta sendibúin á mælitækið. Já. Það finnst mér einkennilegt. Og eins og með námskrá núna, það þú veist, á ekki að vera neinn heimildaskrá í námskrá. Það er ekki sýnt fram á í námskráni í hvað rannsóknir eru að vera að vísa. Það ekkert þannig. Ég sé ekkert sem ég get skoðað og gagnrýnt þá, veitum, út okkur þetta svona. Hins vegar, þetta bara eitthvað texti, hann vissu leit og mörgu leit úr lögunum, grunnskólalögunum, en fullt öðrum texta, já. Sem bara einhvern veginn. Og þarna, ég veit... Þetta sé illa unnið? Ég, þetta allavega unnið þannig að það erfitt að vinna eftir því. Og ég veit að ég stríki einhverjum öfugt með að segja þetta. Já. En ég fengi alveg mjög mörg samtöl frá kennurum, bæði á framhaldsskólastiginu og grunnskólastiginu sem að þakka mig fyrir að minnast á þetta og háskólaprófessorum, bæði háskólanum Reykjavík og HÍ og þetta fólk, einhvern veginn, það þorir illa að koma fram að því að þessi rétt hugsun í menntapólitíkinni hún svo sterk, þú vilt vera konar með iPhone X Já. En þú vilt ekki vera Jón Gnarr frussandi yfir tengdasýninu. Nei. Þú veist þannig að þetta er bara rétt hugsun, segirðu. Já, mér finnst að það vera pólitísk rétt hugsun, mennta rétt hugsun og þarna og þetta ekki vinsælt. Ég hef alveg fundið það á mér bandamenn, en þeir skrifaði mér allir í algjörnum trúnaði. Þeir þóru ekki að láta það uppi að þeir síðu sammála þessu. En núna eftir að ég hef aðeins komið svona út úr skápnum með þetta, almennilega, þá fæ ég gríðarlega mikil og sterk viðbrögð. Og sérstaklega úr háskólasamfélaginu. Það sem að finnst tími til komin að þessar raddir heyrist. Það voru nú að tala hérna maður. Dömmuðar hérna aðan, falsfréttir og að missa þekkingu út úr ritstjórnum. Já. Þetta er þekkingi sem skiptir máli. Og síðan hvernig að beitir henni, það er hæfni. En það er svona lokatakmark. Hæfnin er ekki ykkur skonar, það sem þú ert endalaust að minni, það er lokatakmark þegar þú komið með góðan þekkingagrunn, þá getur þú púslað sama þekkingunni, þá verður eitthvað nýtt til. Þetta er náttúrulega spurningin hvernig þið skeinir fólkinu svo áfram úr grunnskólanum í menntaskóla og síðan í háskóla. Já, og bara út í lífið. Já. Þessan skiptir máli að krakkarnir geti séð í gegnum falsfréttirnar og liðskrumi. Þessan verður að gera þetta skipulega, ekki hrúa öll með vörubílinn inn í bókasafnið, heldur hafa þetta skipulega gert og það þarf ekki að vera leiðilegt að þó þessi þannig. Já. Þetta er svo í íþróttum og tónlist. Þú ert að læra þú lærir ekki symfóníu Beethoven nummer 1 með því að láta krakkan bara byrja á því. Hann þarf að læra fyrst Maja til lítið lamb, læra nóturnar. Það er grunnurinn. Þetta heitir grunnskóli. Þetta skiptir öllu máli að vera ekki að garfa í einhverju sem menn hafa ekkert vald á og upplifa stöðu vonbrigði. En þannig að menn að setja sér eitthvað svona háleit markmið sem er í rauninni verða svo bara að einhverju þoku eða hvað? Já, soldið, þetta er ekkit allt vont og pælingin ekkit öll vont. Það vantar bara svona þessar þekkingavörður inn í þetta og það vantar líka svona að viðurkenna, það er vandi. Þegar við erum með 20% og eitthvað sem get ekki lesið þetta í gags, það er stór hættulegt. Ég vona bara alþjóð gera sér grein fyrir þá sveitastjórnir þeir leggja áherslu í menntamálum að skoða þetta alvarlega. Ekki hlusta bara eitthvað fagurgala og umbúðir. Þetta er hlusta á innihaldi, hvað hefur virkað, skoða rannsóknir, byrði fólk að gera það, skoði rannsóknir, hvað hefur virkað, en ekki að taka bara eitthvað frugöldasýningu sem hefur síðan bara búin á miðnætti. En hvernig hefur þetta gengið rétt á? Já, með hvað? Já, með það að koma að kenna bönnunum. Að lesa þetta gags, það gengið mjög vel, afburða vel. Já. Og við erum náttúrulega við búum vel, frábætt skólasamfélag hjá okkur. Já. Og
og kennararnir góðir. Já. Og þetta skiptir máli. Við erum svolítið ramma, þeir vita hvað þeir eru svolítið að gera. Já. Þannig að þetta skiptir allt máli. Og þarna, við erum með mikinn stuðning foreldra. Og þegar við komum vel út í PISA eða hvað? Já, mjög vel. Já. En það sko, við höfum gert það gamna okkar að skoða niðurstöðurnar og, þarna, og þær eru bara frábærar. Ég þarna, kannu ekki við að vera bera saman eitthvað, en þær eru verulega góðar. Já. En þú sem þetta ætlar að kveðja skólan? Já, það allavega, já, það þarna, allavega í ár að lágmarki. Takk fyrir að koma í þáttinn, Jón Pétur. Takk fyrir. Þetta búið hjá mér í dag, Fanny Birna verður með ykkur að viku liðinni. Takk fyrir að horfa.